Masih bikin nastar satu-satu? Encok banget gak sih? Orderan makin banyak, tapi produksi segitu-gitu aja. Saatnya upgrade ke mesin otomatis. Mini Encrusting mesin ML50 dari Sinar Himalaya. Bisa buat nastar, mooncake, dan aneka cookies isi. Isi dan ukuran bisa diatur sesuai kebutuhan kamu. Kecepatan sampai 35 piece per menit, hasil rapi dan konsisten. Produksi makin cepat, cuan makin ngebut. Yuk konsultasi sekarang.